Kogosoa obisi tokonye gaki. Abamenyi korwa ase ekenyoro kia Nyagenke, abwo bare ang'e nesukuru y'oboroso ya Bendera egotoka ase eward ya Magenche ime y'ebunge ya Bomachoge Borabu ecounty ya Kisii, bono nigo besokire na gokwanera emechando bagenderete goetera buna abamenyi. Koreng'ana nabarabwo nigo banyare koba bakoba ase omosunte ase egeka ki'emiaka emenge bono, abwo koreng'ana nabarabwo abange babo bagendererete komenya ase ogotumeka ebibeya, ase ogoteba mbana kobekerwa esitima ase egeka ki'emiaka emenge bono. Amarieta nkorokwa Daudi Bosoro, korwa ekenyoro kia Nyagenke ya Bendera. Twamenyire aa emiaka emenge, korwa chikura chiachagete goakwa, twaakire, na tomenyete rininko ime. Namba eyemo ntwanya korora sitima, esitima nabo ere ang'e ase esukuru yaito ya Bendera, lakini ntonyebwati ase emechie. Omochumbe twachorete, otororere amaabera, esitima ntobwati ase tomenyete. Igo nebirero tore buna abanyagenke ba Bendera. Omorero ntobwati noo ore transformer ang'e na esukuru, lakini morero ntobwati gocha ase tore ekenyoro eke iga. Nonye na esukuru morero oyio toiyo ororo, tori kororekana abana baito ebachandegete bakoimokiwa saa kumi na mbili lakini baganya mpaka bwaki saa moja. Intwe neibeya tokorora abanto bande babwate esitima, intwe tomenyete ase eibeya ime. Indi kae intwe gose torainyorwe intwe tobe ase ensemo y'abanto baria bainyoire. Lakini twatwarire obomokong'u bore obonge korwa twakinire twarenge abana intwe egento gekorokwa esitima ntwanya korora. Esitima ere obisi yoka, kenga na abalimu boka babekere ase eng'encho ya ogochachia chisimi chiabo. Ebirasi ime sitima teiyo, bono iga iga ase ekenyoro eke nonde nonsinyerire ng'aki nkoramba aria nyore esitima eyio eng'ikere. Esukuru etamenyete nero esitima noyo ere ang'e nsa aa ere amagoro atato, lakini esitima eyio iga ere aria omofano, etransformer iga ebekirwe etabwati meremo. Nonye na esukuru eyio enyene, etransformer eyio iga ebekirwe ororo, omorero okang'uswa okabekwa obisi, nonye na ebirasi ebinyene mbibwati sitima eyio bulb teri kororekana ase ekerasi. Ntwanya korora sitima na amache ntobwati, ogugu twakoa chikura ngai gwachete. Obadia, Arabi, motagocha motokonye gaki emechando eye, motobeke estima gose mboganda tomete gose Tanzania, motagocha motokonye gaki. Igo toimogete ase engencho y'okogenda goticha rikori rire aiga, rikorwa esukuru ase abana bagoeta, amache iga aichire, ekero gete kemocheni gete nigo gekobochora chinguru chinene mono, bono nigo toimogete totagete totiche rikori erio. Chingaki echio bono.